Hola gente, me llamo Kraftov y está un nuevo vídeo de PCs Building Simulator, ¿no? En el vídeo de hoy vamos a hacer un PC, el más caro que haya, y vamos a intentar hacer el más caro. Ya tengo uno que hice yo aquí, que tiene 2080, 1.9, refrigeración líquida, ¿cómo? A ver, creo que tiene una fuente de alimentación de 1200 watts. También, bueno, espera, vamos a cogerlo, vamos a ponerlo aquí para verlo. Tiene, ¿cuántos módulos tenía? No sé, cada uno era de 16, total 64. Un slot de 1080, creo que tenía una fuente de alimentación de 1200 watts, creo que era. Una refrigeración líquida, como he dicho anteriormente. Y atrás, a ver, mira, lo voy a enseñar. Atrás, un disco duro de 4 teras y 3 discos SSD de 960. Vale, vamos a cogerlo y vamos a dejarlo donde estaba, ¿no? Pues nada, hoy vamos a hacer el PC más caro del mundo. Vamos a intentarlo. Y aquí están las cajas. Vamos a ver una que podamos incluir todo lo que vamos a hacer, porque necesitamos espacio. Por ejemplo, esta no sé, vale. Vamos a ver. No sé cuál poner, pero es que tiene que haber cristal. Si no hay cristal, pues la verdad que no me gustaría. Vale, si me está hablando todo correctamente, vale. Me voy a acercar un poquillo más el micrófono, aunque no sé si lo llego a juntar más. Es que se me va a escuchar el teclado porque lo tengo aquí al lado. Tengo que comprarme un brazo del micrófono. Creo que esta, si no esta u otra. Bueno, esta está perfecta, la Silverstone. Viene contra ventiladores, solo de menos. Uy, hostia, esta está guapa. Vamos a ver cómo es. Está bomba, tío. A mí me encanta. Vamos a ver. Me gusta dónde tiene la fuente de alimentación. Arriba, ¿no? Supongo. Sí, arriba la tiene. Tiene para 3 SD, pero no sé si va a tener. A ver si puedo quitar esto. Voy a quitar la parte de atrás. ¿He quitado la parte de atrás? Ah, no, es que coño, si tiene 2 tornillitos. Vamos a ver. Vamos a quitarlo. Si pudiéramos quitar eso. No, yo creo que esta caja no me sirve a mí. Vamos a dejar como estaba. Y ahora vamos a ponerlo, porque creo que no me va a dejar ponerme la... pues disipador ese. Vamos a ver, vamos a ver. A ver, este que estaba mirando. A ver si este me deja. Vamos a ponerlo aquí. Vamos a ver por dentro. Creo que este sí me va a dejar. Vamos a comprobarlo y lo vamos a poner primero, a ver. No sé si me va a dejar. Vamos a ver. Disipador. Quiero este además, es que quiero este, no. Sí me deja para ponerlo. Pero vamos, ya que estamos, unos RGB. Vamos a poner aquí unos RGB. Y ahora vamos a decidir los componentes que vamos a utilizar, porque vamos a utilizar un i9. Ah, si no lo dije anteriormente en el otro, utilicé un i9. Vamos a coger este que es RGB, que antes lo he visto, porque antes pues he creado la bestia. Vamos a quitar el panel frontal. Pues antes he creado la bestia esa que vosotros estáis viendo. Tengo que también quitar esto. Vamos a ver ahora. No, un ventilador no. 3. Hostia puta, con los tornillitos, Madre mía. Aquí hay un tornillito o dos, pero joder, con eso que está en japonés, porque no sé por qué me salta en japonés también, la verdad.
Vale. Creo que voy a cumplir lo de que dije un vídeo cada día. Yo creo que sí lo voy a cumplir, vale. Esto es para el disipador. Lo que se va a encajar. Esto es como, no sé, tío. Ah, para que también pueda tener disipación líquida. La tarjeta gráfica. Ah, coño, esto no sé lo que será. Supongo que será el tipo de cable. Bueno, vamos a hablar ya de cosas tochas. Tenemos aquí unos AMD, pero tenemos que irnos al i7, i7, i5, creo que no va a salir. Vamos a escribirlo. Aquí está. Aunque primero necesitamos la fuente. Me sale curso cuando está roto. Sé que esta fuente es esta. Creo que la única que puede resistir ese i9 es esta. Solo puede resistir esto. Porque además lo tengo en el otro, que es un i9. Creo que el único es este. Y después cuando terminemos eso, pues vamos a meterle... Vamos a testearlo a ver cuánta puntuación puede llegar con un programa que tiene dentro de la aplicación esta. El que haya jugado pues lo sabrá. Vale, creo que le vamos a poner dos o tres. No, creo que con dos. Tarjeta gráfica va a ir perfecto. Buscamos el i9, el 7980. Tengo que quitar una pestañita, esto, y añadimos esto, cerramos, añadimos ahora pasta térmica. Vamos a añadirle por ahora, es que la memoria RAM, creo que le puse esta es la que le puse yo al anterior de 16. Porque no hay de 32. Eso es lo malo. Uy, hostia, esta está mortal, Aunque no hay de 16, ¿no? Sí hay de 16, pero tío. Es que las mejores son... Es que estoy mirando aquí, pero es que no hay 32, solo hay 16. Así que vamos a ponerlo. Pues no sé qué cojones acaba de pasar, que se me ha cortado la grabación. Y eso que me he dado no llega, ¿no? No joda. Que no se puede. Porque es demasiado grande. No sé qué cojones ha pasado, no me entero. Esta entra. Sí entra, pero no me gustaría tener una Radeon de esas puertas, ¿no? Vamos a ir a una 1080. Uy, a ver, creía que ya se me va a apagar otra vez la oración. Ya creía que se iba a petar ya. Es que esta era la potente. Vamos a probar esto. No entra. La 1080 esta sí entra. Es una 1080 Ti con 11 GB. Bueno, va a menos hercios, pero es que esta creo que no va a entrar. Sí, esta sí entra. ¿Y cuál sería de las mejores? ¿Cuál sería? Incluso... A ver... Esta también va bien, pero es que... No son... Esta es una 1080, pero esta no me va. A ver... Uy. Uy, es que, tío, la potente... No me va a venir, si es que... Uy. Me estoy quedando embobado. Esta tiene que entrar. Porque es una mini. Vale. Vamos a pillarnos esta de
11 gigas. ¿Cuánto? Es que para pillarme eso me puedo pillar otra que hay por aquí que he visto que va mejor, más hercio. O me puedo pillar la 1080 normal. La verdad, me voy a pillar la 1080 normal. No sé qué cojones ha pasado. La 1080 normal. Tengo que quitar esta. Vale, ya sé cuál tengo que quitar. Que me he rayado. Esta no. Esta. Ojalá que no me equivoque. Como me equivoque. Vale. Vale. Esta no voy a poner. Claramente voy a poner. Es que está de 8 gigas. Esta voy a poner. Esta. ¿Cuál he puesto? Que se me ha quitado. Ojito al gato. Se me ha quitado la que tenía. O es que ha dicho no. Basta ya. ¿Cuál he puesto? Gigabyte Aorus GeForce. No, si es que era amarilla, ¿no? Esta no puede ser. Era Aorus. No sé qué cojones voy a poner. Voy a poner esta misma ya. Eso es lo que me extraña a mí. Voy a quitar eso y voy a poner una 1080 normal. Voy a poner 2080, tío. Vamos a ver. A ponerle. Quiero ponerle esto. Ah, no. Ah, que yo creo que se me había quitado. Y no, que se me había desmontado. Vale. Por ahora ni tan mal, pero lo que yo quería saber si es que aquí en CPU, no, en CPU sí, pero vamos a ponerle este. Vamos a poner eso ya. Aunque ahora la distribución de cables, creo que voy a pasar uno por aquí, otro por aquí, aquí. Y este irá para acá, este para acá, para acá. Joder, qué puto lío. No. No se puede. Vamos a poner. A ver cómo está quedando. Así poner un cable. Un cable gris tiene que entrar por cojones. Vamos a poner este mismo. Este tiene que ir para este. Vamos a ver, este. Este que se puede mover, este cable no se puede mover. Entonces no me interesa. Uy. Me interesa más cable que lo puedo moldear a mi gusto. ¿Y esto cuál va? What the fuck? No entiendo. ¿Y eso de qué? No entiendo la verdad. Habíamos utilizado el cable. ¿Qué cable habíamos utilizado? No, creo que tiene que ser lo de abajo. Esto de abajo. What the fuck, me acaba de vibrar el móvil. Una notificación del móvil. Vamos a ponernos este. Este. Para este. Y lo que me interesa es que quede bien. Vamos a poner esto aquí al lado de la gráfica. Vale. Vale.
Ya está, perfecto. Y ahora este a este, que veremos que quede bien. Como si va un poco más alto, ¿has visto tú? Ahora, este ha quedado bien. Y ahora este, para este, a este. Este ha quedado un poco doblado. Es que queda dobladillo. Ahora. Ha quedado bien, ¿eh? Una distribución buena, una distribución. ¿Y esto para qué? Eso es lo que no me entero yo. Si alguien lo sabe, que me lo deje por los comentarios, porque me estoy dudando. Estoy dudando para lo que sirve. ¿Qué me falta? Todavía me falta. Aunque aquí tenemos disipadores ya puestos. Hay disipadores líquidos, como estos. ¿Lo ves? Aquí están, que no, o sea, a mí particularmente como más ventiladores. No puedo incluir ventiladores en esta caja, si puedo. Y lo voy a incluir. Vale. Me falta tema cables, ¿no? Aunque no vamos a incluir ningún cable todavía. Porque, bueno, mira que esto me lo voy a poner, pero que no, la verdad. Se me han conectado verdes. Bueno, paso, la verdad. Fuentes. No, estos son discos duros. Aquí está. Vamos a pillar una de 1000. Que sea aquí. 1050, 1000. Voy a poner esta mismo. Voy a tener que quitar la parte de atrás. Bueno, también para poner los discos duros me va a venir bien, pero... Vale. Lo es... Vamos a ver. Vamos a meter esta. No sé qué me está dando que... que se puede quitar esta parte, ¿no? Ay, me está mareando esto. Vamos a ver. Si ahí está, por poner los discos, vale. Que me dejaba desde aquí, igual. La fiesta de la locura. Debería quitar esos cables porque no me gustan. No. No me gustan esos cables. Si voy a coger uno, van a ser grises para acompañar. Vamos a meter esto aquí por ahora. Vamos a meter cable gris. Bueno, normal que no encuentres nada. Grises. Porque creo que la estética es lo de todo, ¿no? Porque es que un verde ahí como que no pega, ¿no? Es que no pega un verde. Vamos a ver. Este es del... Vamos a ver. Por ahora está quedando perfecto, la verdad. Me faltan discos duros. Vamos a meter... Espera. 4. Tiene que haber 4 teras. Aunque está la memoria esta que no puedo poner. ¿Por qué me ha saltado activa Windows ahora? Me cago en su... En todo. No sé por qué cojones me acaba de saltar eso, ¿eh? Active Windows por la cara. Además que lo tengo ya activado. Que no me deja. Claro. No me deja porque...
Ahora. Vamos a meter eso. Mételo ya. No. Ah, coño, es que no tengo el disco duro en la mano. Lo metemos. Vamos a meter otro. Y venga. Lo metemos. Un SSD, pero un SSD capaz que ponga. Pero es que hay de 900. Aquí está de 400, 480, 480. Ah, busco 900. Me va a salir aquí 960. Siempre confío en Corsair, la verdad. Es una marca que deberían confiar todo el mundo. Y soy tonto y confío. Pues nada, sin más claseado el juego. Pues nada, aquí acabo el gameplay ya, ¿no? Ya no sé. No, ahora vengo con el juego ahora. Empezamos, termino ya el gameplay. Pues nada, gente, he tenido que montar todo, casi todo, otra vez los componentes. Es que si no hay un fail en mi vídeo, no es un vídeo, la verdad. He tenido que montar casi todo y me he dado cuenta que solo puedo poner 2 discos duros porque si no, no hay suficiente cable, aunque creáis que no hay suficientes cables. No me he dado para las 2 y al final he tenido que quitar los SSD que había aquí. ¿Y esto qué es? Ah, la pantalla, es que soy tonto. No me ha dado suficiente, he tenido que poner esto. Y no digo más, vamos a tapar ya todo. Vamos a probar la bestia. Y vamos a ver. Vamos a ver cómo va a quedar, ¿no? Uf, ahora está quedando perfecto, aunque la tapa trasera, madre mía. Aunque es que lo ve, antes lo tenía bien directamente porque antes había un ventilador. Vamos a ponerle este mismo aquí detrás. Vamos a ponerle este mismo. Porque aquí había un ventilador distinto, pero nada. Como siempre, siempre hay un fail. Uy, no. Puto ahorita. Lo que estaba buscando era esto. Aquí. Creo que está todo bien. Vamos a taparlo. Vamos a tapar todo. Y vamos a encender. Bueno, a encender o no. Porque necesitamos conectar esto que no sé ni para qué sirve. Vamos a conectar este pendrive. Vamos a conectar este. No me deja. No, bueno. Hay 2 pendrives más que no entiendo por qué. Pero bueno. Vamos a encenderlo. Hostia. Qué preciosidad. Uf, está mortal. Me encanta. La verdad, me encanta cómo ha quedado. Me encanta, tío. Me fascina, tío. Vamos a descargarnos el 3D Mark. Y vamos a reiniciar. Creo que era en el botón que está acá. Perdonad si hablo un poquito todo. Pero es que es tarde, siempre grabamos actualmente por la noche. Y por la noche, la verdad, que no quiero gritar mucho, ¿verdad? Joder, como están. Vamos a ver. Vamos a quitar este pendrive. Vamos a meter este que no sé para qué sirve. ¿Tiene algo? No sé. Tiene... A ver, ¿ese pendrive para qué? Yo no sé para qué sirve ese pendrive. Esto es para apagar. Pero que no sé para qué sirve ese pendrive. Bueno, vamos a instalar también este. Pero ese es para cambiar la luz. Sí. Vamos a ver. Voy a ver el mensaje que me ha llegado.
con las luces, ¿no? Vamos a cambiar todo. Vamos a ponerle un verdecillo, ¿no? A ver. Esto es un verde pistacho, ¿verdad? ¿No? Vamos a ver. Uf, qué guapada, tío. Qué guapada. Vamos a hacer el 3D Mark. A ver, por ahora. Vamos a ver cuánto sacamos. Aunque tengo que coger, recuerdo, la 1080. Que no me gusta a mí, porque la que me gustaba a mí no entraba en el otro ordenador que yo tengo. ¿Y por qué me va a 9 FPS? Ah, madre mía, 8,9. Pero ¿esto qué es? Porque va bajando cada vez más. Es que, madre mía, 104 FPS. Antes ha bajado a 9 FPS y ahora a 104. Que se queda pillado con 108 y 109, 104,08 y 0,09. Y antes iba a no pase de FPS o a 7 o a 8, ya no me acuerdo. Madre mía. Ah, bueno, se ha quedado 100,9. Vamos a ver esto. Bueno, es primero. Mira, madre, para esto. Primero me fastidia. Vale, vamos a comprobar. Bueno, vamos a ver cuánto nos dará el 3D Mark. Bueno, cuando termine la prueba, que no sé cuánto tiempo va a durar la prueba. Vale, 6166. ¿Por qué? Ah, por los 5 FPS al final con la CPU, porque si tengo 2080, un Intel i9, ¿por qué ahí? Es que la CPU esto 16.000, es que tío, no me lo puedo creer. ¿Por qué? ¿Por qué me pasa esto a mí? Si es un ordenador pepino, míralo. Pues nada, es que me lo voy a llevar. Este es el que tengo yo por ahí. Este es... Haremos, si este vídeo es apoyado, pues haremos otro, pero esta vez no utilizando Intel, vamos a utilizar AMD. Dejamos aquí este ordenador. No, este vamos a dejarlo un poquillo apartado aquí. Repito, si este vídeo es apoyado, pues intentaré hacerlo con AMD y haremos una comparativa a ver en el 3D Mark, a ver cuánto saca cada uno. Pues nada, si os gusta este vídeo, recordad compartirlo con vuestros amigos, darle like y suscribiros. Un fuerte abrazo y hasta el próximo gameplay. Adiós.